Sabay, sabay, sabay. Ay, nagsaba. Huwag na maingay. La! Huwag natin. Baka ma-pressure siya. Nice, nice. Sabi niya yung nakaraan. Oo. Yun! Puta na, namaan sa liig. Oh, tayo. Gabay. Kung good game, makiksabay kasi naman. Oh, pero wasak na yung ano. Wasak Go, na yung Quadro, alas! Oh, shit. Set up, set up, set up. Tama lang yan, set up lang, set up lang. Go, Mochoy, Mochoy. Wala, nihangin kalaban. Wala nang hawak. Wala nang hangin kalaban. Kauna, kauna! Sinasalubong niya na lang yung suntok eh. Iyo.